इमेज पाउदा मियेंग ताबिरी बसिंगबु अहान मक्तदा बिनीताना तराम नौसबगलोयना खुरुमजरी हौजिक पाउदा मसिगी मरोय पाउ पिजरी मणिपुर स्टार्टअप राउंड 2 गी बेनिफिशियरी चाम निफु तरुक्ता चीफ मिनिस्टर एन बिरेना अहान इंस्टॉलमेंट गी सेंफम यंथोक्रे तरे सुबा सेंट्रल पे इन टोटो सना हलु हाइबगी दाबी तरोदना थोपाल डिस्ट्रिक्ट की पेंशनर सिंगना वकत खोंजंग संगसिंख्रे लोइदना मालेंगी ओइना कोविड-19 सिखिबा मिगी मसिंग लाख मंगा लिसिंग हुंफु तरुक यौख्रे हौजिक मपुंग पाउलो बिरसे मणिपुर के चीफ मिनिस्टर एन बिरेना आइडिया स्टार्टअप के मखादा खंगलबा मणिपुर स्टार्टअप राउंड 2 की बेनिफिशियरी चाम निफु तरुक्ता अहान इंस्टॉलमेंट की लुपा लाख अमा मखाई की सब्सिडी ग्रांट की सेंफम यंथोक्रे सीएम सेक्रेटरीट बाबूपुरा इम्फाल पांथोकिबा थरमसी मणिपुर लेंगा की प्लानिंग डिपार्टमेंट सिनबनी ngasi tharamadуда CAF and PD Minister Karam Shyam, Forest and Environment Minister Awangbo Nyomai, PICD Minister L. Dikho, Lok Sabha की MP Dr. R.K. Ranjan, Rajya Sabha की MP ओइना खलबा लैसेंबा सना जाउबा, Deputy Speaker K. Robindro, MLA Singh S. Dingo, L. Susindro, Ngamthang Haukip, Bungjagin Balte, Ginshu Hau, Olukhoy S. Rajendro, Additional Chief Secretary Planning Dr. Rajesh Kumar Singh Bakayasu Sarukyaki. Thoramadu Wangladuna Chief Minister N. Biren Hai, Manipur Startup Scheme Masina, Lamdamasa Ladiba Ladi Haiba, Tabakti Pangdramio Kayada Kanaba Kaya Piri. Hari Bakanaba Singasi, Kangal Abama Sagoiba, Business, Honabagi, Bijan Dilaiba Dubo, Business Adu Hobada Sangba Sel, Dilajataba Sing the Pibani, Kangalaba Mio Singasi, Hana Training Piraga. ट्रेनिंग अदु मपुंग फाना माय पाकना लोइसिलबा खक्तदा लेंगाकना सब्सिडी ग्रांट असि पीरी स्टार्टअप स्कीम असि मखादा तोंगान तोंगाबा कंपनी सिंगना मियोय लिसिंग मथक्ता थबक पीरे हाइरिबा बेनिफिशियरी सिंगदा पीरिबा सब्सिडी असिना स्टेट सिगी इकोनॉमी फगहनबदा खरा मखैदी मतेंग ओइरगनी हाइना सीएम ना फोंदोखी सीएम ना मखा ताकिबदा मणिपुरदा डिलिमिटेशन तौनबा थौरांग तौरिबासिदा पॉलिटिकल पार्टी सिंग अमदी तोंगान तोंगाबा ऑर्गेनाइजेशन सिंगना डिलिमिटेशन गी मतांगदा वाफम कया फोंदोकनरिबासिदा लेंगाकनसु मरि लेनबा सिंगदा डिस्प्यूट लेबा सेंसस रिपोर्टदा डिलिमिटेशन तौदनबा खंगनख्रे हाइकी सीएम ना कोविड-19 पेंडेमिक मरि लेना फोंदोखिबदा लमदमसा लेरिबा सोसाइटी खुदिमंगना अमत्ता ओइना थेंगनरबतदा पेंडेमिक असि लाक्सिनबा ngamgani लेंगाकना रिम्स अमदि जेनिम्स टेस्ट तौबगी कैपेसिटी हेंगाहनख्रे मरमदुना पेंडिंग केसिंग लोइनबा टेस्ट तौख्रे नौना हलकपसिंग लेंगाना सेंबा एसओपी गी मतुंगिना टेस्ट तौरगनी अमदि मतम साना टेस्ट रिजल्ट फंगलगनी हाइनसु सीएम ना फोंदोखी Limit bari mangani protocol की मतुंगिना SOP की मतुंगिना तौरो मतुंगिना हक कोई रिजल्ट की तो में अगर मुझे kind of the quarantine centers in the overlapping region, quarantine centers in the crisis. Masa mana ni beri, ada free je lagi. Kalau kita nak beri ni kah baru kita lagi baru. Karena nak bangun upaya lagi beri lagi baru. Aduna, hai lokon masih credit goes to you. Manipur ni praja singi support, Manipur praja singi cooperation, Manipur praja singi rumba. नुक्सीबा खाजबा सरकार से लेना कोई मशीन नमजबनी और मखाता ने कोई तौबीगनी मैं वाडिको कोई ईमानदार करी लाकरा करी खईगेरा कईगेरा प्रजा की जमुते दी कोई हंब लेने में तौबीगनी है वो ड्रग की मतंग द पलदुना तुंगी मरोइना हौरकलिबा मिरोल कन्नबगिदमग लेंगासना वार ऑन ड्रग लेफ्टन सथरी ड्रग की केस सेनबसिंग पार्टी की ओइगेरा इमुंग मनुंग ओइगेरा मरुप ओइगेरा ऑफिशियल ओइगेरा अमत्ता लेमना थारोय सेराक पिगनी हाइना सीएम ना फोंदोक्रे प्लानिंग डिपार्टमेंट असिनुना स्टार्टअप स्कीम की सेकेंड राउंड की अहानबा इंस्टॉलमेंट की ओइना ngasi चीफ मिनिस्टर बंगलोदा पांथोकपा बेनिफिशियरी सिंगदा सेक यंथोकपगी थरमदा पाउमी सिंगना हंगिबा वाहंगी पाकुम पिरदुना सीएम ना हाइकी ड्रग लॉट पुसलकलिबा मयामसी लेंगाकना फाउ हाइदुना फाहनबनी चार्जशीट थागलिबा मयामसीसु चार्जशीट थागतलो हाइदुना थागतहनबनी
Charged matam sadana thagalamba delay toramba mayamadu streamline taurakanda war on drug asi BJP gi lenga asna sathabani charged thagat khrabadi madu court ki mathauni aikoina khut thingjiluba yadre court ki tongana leijakre war on drug makha sathaki gani miyamna hairakpagi matungina drug lalonba sing hena kanba sairak pinaba law semgani pause kharada lukhasai jau phabagi matangda aihaki ming yorokliba si court laiba letter oibana court na lepsa sanu drug lalonba sing hena kanba sairak pinanaba state lenga na law semba ngambra natraga naw ki leiriba act asi amend toba yabra haibadu law department ka tanari hainasu CM na makata na phongdokhi drug lord oigera any oigera phariba mayam si ekoi government na torka phau harga fan bani charsi thagaliba mayam si charsi thagalo harga thagadan bani charsi matam sadana thagalam daba matamda mamangda delay toramba adu larumar mayam du loina streamline torkanda war on drug se ekoi gi BJP led government na chathabani phahaliba mayam ekoi na phan bani charsi mayam thagaliba ekoi government na torga thagaman anu charsi thagaka court yokhur kadi madu court ki mathong ne ekoi na madai da kuting jelba yade the mayam comment pi hara hena stringent oi bandi pi haningena madui matang si masigi ek si ekoi state khatana semba ngambra or center gi leiriba nako ga mari leina ek to da adu dagi state government amend to ngambra do yam kanna law department ro ga yengjali hena akanba stringent oi ba drug lalon ba singda dandi pi na bodo praja mayam na ingon yam harak ko leigre media gi friend mayam su session to girak ko leigre ai soidna yengani adu ka khoi gi drug war on drug continue to gini kanamata spear to roi party gi oigera marup oigera imung oigera any official oigera kana guma mata maramdi we have to save the generation. COVID-19 pandemic ka marilena ngasi July 13 gi nungthil pung ani phawada laikiba Kaksing district ki quarantine center summary report ki matungina district asta leiriba quarantine center kuntarukta state gi mapandagi halakiba inmate lisingani sani humdra humdoi leirakre masigi manungda inmate lisingani cham humdra mathoidi COVID-19 test tobada negative oibadagi mayumda discharge tawkibaga loyana positive oikiba singna isolation ward natraga covid care center da thongkre hauze miyoi sam supna ani quarantine center da leiri district asida apunba miyoi sam supna tare covid-19 positive oiki masigi manungda miyoi humphuni thoina layeng badagi pharakre miyoi nipu mangana active case oina leiri naraba sing asigi manungda miyoi 19 di covid care center Kaksing da thamduna layengli containment zone na marini aduga Khamanipur College laiba district screening center da apunba miyoi lising ani sani kunmanga screening tawkre Nambol Higher Secondary School da hangba community quarantine center da ngarang numidang pung 13 10 rom satpada laikidaba sahi nipu suraba nupa adu Guwahati da ing lising ani 16 dagi multiple viral effect na kuina naduna leirakpa miyoi ni COVID-19 positive na laikidabani haiba yadri Laikidraba amasung mahaki loinabigi sample loduna test tawkibagi COVID-19 test ki result ngairi haina Bisnupur Chief Medical Officer Dr. L. Gojendra gi serol da hairi Serol samakha taraduna laikidrame adu ngarang Guwahati dagi flight ta Imphal da thunglabaga Nambol Higher Secondary School gi community quarantine center da mahaki asengba laina khangdabana hospital da pubagi mongda Community Quarantine Center da COVID-19 laisat ki treatment sathaduna leirakpada ngarang numidang laikidabani mahakpu Dr. Anina yamna section na layengki laikidraba miyoi adugi COVID-19 test ki phol ngairi karigumba negative oramlabadi yamna phare section daba yadabana COVID-19 care di laikidrabagi loinabi yauna Community Quarantine Center da layengnabagi tawri Gojena makhatana phongdokibada COVID-19 positive oiba miyoi ama laikidrabagi haksangdagi COVID-19 sandokte COVID-19 na naba amagi nare haiba mahiktagi lok khubada sandora I haiki asiba haksang disinfectation tawduna Nambol Higher Secondary School gi community quarantine center dagi ambulance na sanskar tawnaba lekai gi poloifam phawba thindoki hairi Jiribam district asada police amadi BDF sing mathang COVID-19 positive oikra matungda Jiribangi usa tholda leiba 87 battalion gi CRPF personnel ahum amasu ngarang Jiribam hospital da COVID antigen rapid test tawbada positive oibadagi ngasi Jiribam dagi Imphal da makhata na layengnaba pukre hairi ngarang Jiribam hospital da miyoi 185 rong COVID antigen rapid test tawbada CRPF ahum amadi Mizoram dagi Jiribam da lakiba miyoi mari positive oiki makhoi khudima home quarantine tawduna leirakibani makhoi mari su ngasi Imphal da leiba Unako COVID care center da pukhatuna thamkre hairi amaromda Harinagar da sem sariba COVID care center asi thenglabada lakliba nomaijing numit phawbagi manungda thabak hoba yana leire
डॉक्टर अमदी नर्स अवात पलेरबसु जिरीबामदा लेरिबा डॉक्टर अमदी नर्स सिंगना होगनी मसिगी मतांगदसु मरी लेनाबा अथॉरिटी दा हाइजरख्रे हाइना चीफ मेडिकल ऑफिसर CMO डॉक्टर E ओकेंद्र सिंहागा वारी सानबदा फोंदरक्ले ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल चांदेल नेशनल हेल्थ मिशन मणिपुर खुसमनरगा पुथोकपा कोविड-19 दगी सेक्शन लेनब वरोल यावबा पोस्टर सिंह ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल चांदेल की मियंग मखादा मोरे स्मॉल टाउन कमिटी न सिंदुना पोस्टर सिंह अदु मोरे की गवर्नमेंट ऑफिस सिंह पुलिस बैंक अमदी मोरे द लेबा तोंगान तोंगान कम्युनिटी की ऑर्गेनाइजेशन सिंह की बॉर्डर ट्रेड चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स अमदी वाटम सिंह दा यंथोपगलेना पाकशना बाजार एरिया सिंह पोस्टर कैंपेन चथबगी थौरा अमा मोरे बाजार द लेबा SBI बैंक ममांग द ngasi पांगथोखरे ngasi के थौरा मदुदा ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल चांदेल की मेंबर सिसिलिया SDO इरेंग बम दिनेश कुमार ASP लॉ एंड ऑर्डर सांगबोई गांगते मोरे की तोंगान तोंगान बलुक की लुसिंग बसिंग यावना पांगथोकपादुदा मेंबर सिसिलिया ना हाई मोरे टाउनसी कोविड-19 लेटब लमदा म ओहेलसी अखोइना युमदगी मपाल थोकपगा मास्क उपा सोशल डिस्टेंसिंग थंबा अमदी खुदसा सिंह सेंगना हामदोकपना सिंगबा लेंगाना पीबा चतना कांगलोन गाकना ससी हाइना फोंदोकी तरे सुबा सेंट्रल पे इन टोटो सतना हलु हाइबे यावना तोंगान तोंगान बवाका सिंह तांदुना मणिपुर स्टेट पेंशनर्स यूनियन ना संगसलकपा खोंजंगी मखा चथरकपा ओइना ngasisu थौबाल मेला ग्राउंड लेबा मिपुन संगदा थौबाल डिस्ट्रिक्ट के पेंशनर सिंह ना वाकत खोंजंग चंगसिंख्रे थौबाल डिस्ट्रिक्ट पेंशनर्स यूनियन सिलगा पांगथोकिबा वाकम फमदुदा सरुक याकिबा मणिपुर स्टेट पेंशनर्स यूनियन के प्रेसिडेंट M राजेंद्र ना हाई पेंशनर यूनियन की मखादा लेरिबा पेंशनर सिंह अमदी फैमिली पेंशनर सिंगदा तरे सुबा सेंट्रल पे इन टोटो ओइना कुमजा लिसिंग तरा तरुक सतना हलु अमदी लेंगाका जून लिसिंग तरा निपान दे इनखिबा MOU ngakna satna hanggadabani haiba wakasing tanduna khongjang adu sangsalakpani hairi mahakna makhata na hai hokiba July 2 dagi hauna Manipur Government Employees Federation Manipur Secretariat Services Association na sangsalakliba khongjang adudasu Manipur State Pension Union na mapung phana sagatli Manipur lengana employee amasung pensioner singi pifam thoklaba यानखिबा वाफम सिंह थबकता ngasi phawba onthok pidaba haibasi employee amasung pensioner singi hak matpani khongjang asi lenga tabidrabadi hena kanba khongjang sing sangsil lakani maduda thobal district pensioner union nasu mapung phana sagakani ngasi ge dugumba khongjang makhata na ta impham sing dasu chathagani haiki 2016 di mamangda late pension sakhiba kangmu singse ngasi di government gi order mana khongla number 1 2 सिदगी करम मन फगदगी खाना बदा वन सिदा हाना कोना फंगबनी टू सिदा कोट सिदा खरे हना फंगरा कोडमा गवर्नमेंट हेड कोटना लोरे कोदरी पीबीओ से ओला थोक सुमाइना लेबा मरक सिदा अजि की फंगने सिदा कोई टू ने वन पीबीओ ना दिता ने सिदा ngasi kakching district ki manung chana leiriba Zairenda Thobal Forest Division amadi Zairen Mayai Lekai Enlightened Club amadi Youth Development Sporting Organization Zairen ga punna humdra mathorak suba ban mahasab palan pangthokre ngasi gi Zairen maino pak ki koibada ujara chanirom thaduna pangthokiba ban mahasab ki thoramda wangu lamkhai gi bid officer Muhammad Aslam Khan BO Waikhong and Brojen Singh amadi club ke members sing saruk yaki ngasi gi ujara thabaga mari leyana and Munal Maitai range officer Kaksing na haikibada Hokiba so lisan zampa yankai dagi ngasi phawba sahi humdra mathoi supna ugi usap oina ban mahasab sahi khudingi pangthoktuna lakli adubu ngasi di masi ugi usap oina launa dre punsigi usap oina launa re maramdi una jiba singi punsini u yaudrabadi ekhoi miyeba yauna jiba mata malemda hingba ngamloi maramasina ban mahasab pu ngasi di jiba singi punsigi festival oina launari u thabadi lai ubu ngakpi sembiduna hinganbani luribasi maramasina munal na ngasigi club ani amadi Zairen gi praja singa thariba uzara singa si soidana hinganbiu haina appeal tauki 1950 dagi lepta da chathada tiwa suba ujo usab ban masopa masi hanadi festival of tree hairu adu ngasi di festival of tree and life kunsigi man uwa yaudragade koi bangam da banina koi uwa bu kanchi haibagi motif sida festival of life and haji hapchim jare haida tawbani ai koina tharam ni ko use ai gi nearest one ai gi kwaidi gi nangda ban sijaba amani khanbi bu hingansi thabadi araibani hinganbani luri basi hinna bagi hona bada ai koina protection kar sangi sa sandagi amadi napi singbi dagi koi tharam to ki ba
Youth Development Sporting Organization Sairen gi President Laisram Khomeina ngasi Sairen Maino Pakpu Ujara Thaduna Sengotpada mateng pangbirakpagidama Forest Department puthagatpa phongdokhi. Manipuri Youth Front of Assam Maifana Haukiba June 13 Miyangi Mifamda Lepkiba Wareki Matungina Manipuri Lonbu Assam Government ki Associate Official Language Ohenbiyo haina demand tawraduna Maifagi Silchar-gi Rongpur Patu da leiba Head Office dagi Khongjang Jangsinba hokre. Tawramaduga Marilena Maifagi President Seram Herajitna haiki. Aikoi Assamda Manipuri Lona Larik Tambadi Yaraga Government ki job ti sangba yabagi khudong chaba pibidaba Assam Government asibu Aikoina Thamoi Sokna Pende aduna Maifana Lokulakliba Khongjang asibu Malemda Kundariba Manipuri Purupsa Kudimakna support tawbiyu haina phongdokhi. Maifagi Secretary General Okram Lucky Kantana haikibada Maifana Manipuri Lonbu Assam Government ki Associate Official Language Ohendri Phawba Aikoina Tongan Tongamba CSO Singa Pullaga Makhal Makha Kayagi Akanba Khongjang Kayamarum Sangsinaba Sem Sare Aikoi Assamda leiba Manipuri Aikoi culture identity amadi masing likpa jatini haina Aikoibu Thoi Biraktabani aduna miyamna support tawbiyu haina phongdokhi. Tharamaduda Maifagi members singsu saruk yakhi. India Government Eastern Zonal Cultural Center Kolkata gi mateng loraga Tripura Information Cultural Affairs IIC ega khusamnaraga Agartala da tha kunmathoi supna chathagadaba Traditional Art Form Guru Shishya Parampara Scheme gi makhada Manipuri Jagoi amasung Phizet ki matangda training amangasi Agartala gi Dhaleswar Banka Bihari Mandop ta hokre. Social Distancing Kanglon matungina Tharamadu ICA Tripura gi Assistant Director Bipol Devavarmana athoba mitung oiduna hawdokhi. Tharamadu da Lamyanba Sangstha gi Chief Advisor Wangkhem Biramangalna akhanaba mitung aduga Marup Pause gi Joint Editor RK Tarunjitna akhanaba lengbirakpo oina saruk yakhi. Lisingani kunithoigi Mars Phaw chathagadaba training asigidama Khetrimayum Madhavi bu Sintakpi Oja oina aduga Mahiroi oina miyoi Nipan Khanki. Thauramasigi maroi ba pandamadudi mangslaklaba nat amasung culture bu yokhatpa amadi chakhoi hanba sini panbaya abadi lisingani tareta Santi Niketan gi Nritya Guru Lekhidraba ke Jatindra gi lamjing makhada sayol ama supna poloi tubuna singba custom design gi workshop ama lamyanba sangsthana sillaga pangthokhi. Kaksing Water Supply and Sanitation Development Committee ki serolamana water supply asigi makhada toti sing chariba consumers singna toti sing lakpa matamda tulu sinaduna direct pumping tawdanaba khanghalakli. Loyana hiramasigi matangda drive chathaba hauragani haina phongdorakli. Seros na makhata aduna kanagumbana tulu sinaduna direct pumping tawba thengnarabadi khudakta consumer disconnect tawgani makhadana consumer oijage hairabasu Water Supply Act 1992 gi makhada law gi oiba process tawgani maramasna toti lakpa matamda tulu sinaduna direct pumping tawba lepiyu haina Kaksing Water Supply and Sanitation Development Committee ki serol amana khangalakli. Hairok Patre Champrathong Maningda leiba Ningol Club ki temporary office da Ningol Club Hairok ki kumjali singani kun kunmathoi gi Anauba Thau Pugadaba Thomi Singi Wasak Lobagi Thara ama pangthokre. Tharamaduda Hizam Priyo Kumar President Coalition Against Drugs and Alcohol Kadana Athoba Mithung Moirangthem Promila Hana Ningol Club Hairoki Vice President Oirambana Tharamapu amasung Birbhadra Yumnam Proprietor Mitrang Technology na akhanaba mithung oina saruk yakhi. Ningol Club Hairoki kumjali singani kundagi lisingani kunmathoi phawba Thau punabagidamag miyoi tara marina saba Executive Committee ama khankre. Sophia Kundong Bamna President Yaifabi Ningthaujam General Secretary amasung Ningthaujam Susitrana Finance Secretary oina Thau puragani. Nauna Thau puragadaba sing Tharangi athoi mitung oikiba Hijam Priyo Kumar President Kadana wasak lahunkhi. Aimol Kangluki Khun Mapangi oiba Kamanland manungda leiriba Langkhan Soma amadi Tuisamol Ising Zabi Waterfall ani asi yengba lakpa miyoi singna amot akai kya hundok lambana turera sigi ising zariba Khunja singda nungaitaba poale hairibe ising Zabi ani asi COVID-19 amara moiduna matam kharagi oina yengba lakpa thingle haina Aimol area gi Khun Mapangi village authorities singna punna khuyek tawdun thadorakpa zerol amana phongdorakli. Masida iramda Manipur sida punna khundariba miyoi singna waro biganu haina su zerol aduna phongdorakli. Zero aduna makhata raklibadi Tengnopal District manung channa khundariba Aimol Kanglukki amadi Aimol Khulmapangi apunba lam manungda kanagumba miyoi amana development toge harabadi
Khungi lam oiragana khunaduggi village authority tanaramgadabani aduga Aimol khunja singi common land manungda oiragana Aimol kangluki mari lenaba village authority sing tanaduna afapata munna tanaramlaga tawgadabani karigumba kanagumba mana common land manungda niyam miyam taklamdana tanaramdana kari amata tawba yaroi hainasu serosna phongdorakli World Health Organization WHO na piba report ki matungina Malengi oina COVID-19 laisata sikiba migi masing lakh mga lising humputaruk yaukre aduga laina asna naraba migi masing na million 32.3 yaure laisa asna khwaidagi sathina so laba United States of America USA da mioi lakh kuntra humde lising yankai humde sahum nifuni pani sikibana lakh ama lising kuntra manga chawanga marfuni thoi shukre Brazil da laina asna naraba migi masing na lakh 19 lising marfu mari samapan humputare ni sikibagi masing na lising humdrani thoi sanipan marfum doini phakibagi masing na lakh 13 lising yankai mari sanipan kuntra tere sukre Brazil ki COVID-19 na khwaidagi hena solaba state na Sao Paulo ni state sigi mioi lakh ahum lising humdra mari satruk sumna taret COVID-19 na nari sikibagi masing na lising 13 samri humdra mari ni COVID-19 na khwaidagi hena solaba USA ani subadana Brazil amadi ahum subadana India na oiribani India da COVID-19 ke positive case ki masing lakh nipal lising humdra nipan sani yankai mari ni sikibana lising kulumdoi sang humdra mari sukre Russia age oina COVID-19 na naraba lakh 3 lising kuntra humdoi satru humdra taret ni sikibagi masing na lising 13 samri kuntra pani Peru da mioi lakh ahum lising kuntra sam kulumdoi COVID-19 na nare sikibagi masing na lising 13 supna yankai mari ni hairi Rajasthan government da ahong bakra lakre Deputy Chief Minister Sachin Pilot cabinet te lothokre Gobind Singh Dosatara buna Rajasthan State Congress President oina khankre cabinet te lothokraba singna Sachin Pilot Bisbendra Singh amasung Ramesh Minani Sachin Pilot na party ki state president ki phamdagi su lothokre Congress Legislature Party ki meeting pangtholabi matungda senior Congress leader Randeep Surjewala na haikibada Gobind Singh Dosatara na party ki state president oiragani Deputy Chief Minister Pilot Kaloina Natopa Minister ani Bisbender Singh amasung Ramesh Mina makhoi ahum BJP ki khubam nungda leire haiki marak asida Chief Minister Ashok Gehlot na senior leader sing loina Raj Bhavan da chatuna state governor ga unakre hairi Hauziare bada maroy pam kana pijari Manipur Startup Round 2 gi beneficiary samni putarukta Chief Minister N Birena ahanba installment gi sempham yenthokre Tare Suba Central Pay in Toto Sana Halu Habagi Dabi Tarodana Thopal District ki pensioner singna wakat khongjang sangsinkre Loidana Malengi oina COVID-19 na sikiba migi masing lakh mga lising humputaruk yaukre Ngasigi di image pawdam pijaba matang ngasi loisinjare miyeng tabiri basingbu kurumjari